Nyob zoo tsoom saib sawv daws thiab cov phooj ywg, zoo siab nej los koom nrog kuv nyob rau daim ob ntawm peb zaj Nam Kab Toos nraug dab, kev hlub neej thiab dab. Yog li ntawd Ntxawg twb los nyob hauv tsev muaj li ntawm peb plaub hnub lawm. Ib tav su ntawd Ntxawg txawm npaj zoj zeeg rov qab tuaj mus tham Maiv Xis dua ntag. Ntxawg tuaj mus hla ib tug choj uas yog ib tug dej nyob tsis deb tsis ze ntawm Ntxawg lub zos thiab ntag. Tus dej no ntshiab si, ntxim muaj ntses kawg nkaus li ntag. Huab cua los zoo zoo thiab, tej nroj tej tsuag, tej nqeeb tej tauj ntawm tej kev tej, tej ntug dej tej mas yeej caum ua tuag tsim xwb ntag. Ntxawg tuaj ntws tuaj mus, Ntxawg kuj yog npaj ntxov kawg nkaus li, kom tuaj mus txog ntua tom Maiv Xis lawv zos ces ib tsaus ntuj xwb es Ntxawg yuav mus nrog Maiv Xis tham. Nyob rau saum ntuj, tej huab dub tej twb pib los roos, lub ntuj twb yuav pib tsaus. Ntxawg mus txog ntua tom Maiv Xis lub zos, ces ntuj pib tsaus lawm ntag. Ntxawg kuaj kiag sab nram qab tsib taug uas yog ntawm Maiv Xis lub tsev, tuaj ncaj qha yuav mus rau pem qhov Maiv Xis pw, es mus nrog Maiv Xis tham ntag no. Ua cas Ntxawg mus txog kiag ntawm kaum tsev, txawm pom ib leej twg tshee tshee. Ha, leej twg ne? Ua cas xam siv tuaj ua ntej lawm? Tsis yog Maiv Xis, Maiv Xis muaj hluas nraug tshiab los? Ua, ua cas nws yuav txawv li ntawd? Zoo nkaus li nws yuav txhom ib yam dab tsi, thiab zoo nkaus li no no nws heev li. Cas txawv li ntawd? Nws yog leej twg ne? Ces kuv sim mus kiag seb nws yog leej twg. Ntxawg pom tej yam txawv kawg nkaus li, tiam sis Ntxawg yeej tsis ntshai kiag li, ces txim siab mus kiag xwb ntag, seb tus ntawd nws yog leej twg. Ua cas ho tsis pom lawm? Tsis yog nws khiav nkaum kuv lawm pob? Leej twg ne? Ua cas ho tsis nyob twj ywm ntawm no es? Kuv nug seb nws yog leej twg ne? Ntshe nws txaj muag rau kuv, nws khiav nkaum kuv lawm pob? Tsis pom ces kav liam los mas, nws txawm yog leej twg thiab tsis yog leej twg los yeej tsis tseem ceeb dab tsi li os. Maiv Xis, Maiv Xis, koj puas tau tsaug zog? Koj puas hnov kuv hu koj na? Maiv Xis. Ha, koj yog leej twg na? Kuv tseem tsis tau tsaug zog. Kuv yog Ntxawg na Maiv Xis, kuv rov qab tuaj lawm os. Yog koj tsis tau tsaug zog no, nrog kuv tham ib pliag os los? Tau mas. Maiv Xis, ua cas puag ta kuv tuaj txog ntawm nej tog tsev ntawd, kuv ntsia twb pom ib leej twg los sis ib tug hluas nraug nrog koj tham tham ne? Nws yog leej twg na? Nws puas yog koj tus hluas nraug tshiab os? Ntxawg txawm nug kiag li no rau Maiv Xis. Maiv Xis los kuj teb hais tias Maiv Xis kuj tsis tau pom nws dua li thiab, tsuas yog nrog nws tham ntawm qhov tsev li no xwb thiab no. Txawv kawg nkaus li. Nyob kiag rau hmo ntawd los yawg Txoov Tuam Laus tab tom qhia txiv xaiv rau tub Mab Daum thiab. Ua yawg, tau ib ntus no mas qaub tom kawg kiag li yawg, qaub tom tom pem hlob Nkaj Tswb lawv tsev tuaj. Kuv ntshai tsam muaj tub sab tub nyiag tej ub yawg ub, los sis tsam muaj dab qus tej los tej tsis tau luag ub yawg. Koj yawg laus koj tsis pab nrog xav seb yog cov suab aub ntawd tom yog ntxim tom tub sab los tom dab qhem dab qus mas yawg. Kuv no kuv tsis tau luag mus tsev os, tuaj kawm txiv xaiv ntuj teb tag hmo li no thiab, tsis tau luag mus tsev ub yawg. Me tub Mab Daum, koj hnov aub tom tom los? Yawg laus los yawg twb tsis hnov tseeb lawm thiab nawb. Yog hais tias aub tom tom ces tej zaum muaj tej hluas tuaj yos luag nqau tham xwb los mas. Los yog muaj tus xwm zeej dab tsi thiab, yawg los kuj paub tsis tseeb nawb. Tsam muaj tub sab tub nyiag thiab tiag nawb. Nej cov hluas yuav ua zoo saib thiab ua zoo xyuas, dab tso mas tej zaum yuav tsis muaj. Kuv nyob laus li no twb tsis tau pom dua li thiab. Yawg, aub tom tom no ces yog tom pem hlob Nkaj Tswb lawv tsev tuaj tiag. Tej zaum hlob Nkaj Tswb muaj tus ntxhais Maiv Xis ntshe luag nraug tuaj tham xwb thiab tiag os. Tab sis mas aub tom tom cuag mas tsis tau luag li lauj. Xav kom yog luag nraug xwb os, tsis xav kom yog lwm yam dab tsi li os. Kuv ntshai tsam mas yog dab xwb. Tiam sis kav liam mas, xav kom yog luag nraug peb thiaj tau nqaij noj xwb os. Me tub mab rau, koj tsis txhob ntshai ntshai thiab, rau rau siab kawm txiv xaiv. Hnub twg kuv pais kawm nyuj vab teem, koj thiaj tau tav nyuj laig. Yog li no, yawg Txoov Tuam laus los kuj paub tsis tseeb hais tias aub tom tom ntawd yog tom yam dab tsi thiab. Hmo no ces yawg Txoov Tuam laus kuj qhia txiv xaiv rau tus tub mab daum no. Tus tub mab daum no tab tom kawm txog zaj txiv xaiv uas yog foom kom ntag. Tus yawg laus no los nws kuj muaj siab qhia kawg nkaus li, vim nws laus lawm thiab, nws kuj xav qhia tej yam uas nws txawj rau tej me tub me nyuam thiab. Tiam sis vim yog txoj kev kawm txiv xaiv no yog kawm mus rau cov tuag, los mus foom los mus hais rau cov tuag xwb. Yog li no, thaum dev tom tom li no, ua rau tub mab daum no kuj ntshai kawg nkaus li thiab ntag. Nws txawm tsis tau luag mus tsev lawm thiab ntag nawb hmo no. Tseeb lawm hais tias hmo no yeej muaj dab tsi lawm ntag. Thaum tus yawg laus no nws thiaj hais rau tub mab daum hais tias tsis muaj dab tsi, tiam sis nws lam hais kom cov hluas no txhob ntshai xwb. Hauv nws lub siab yeej ntshai kawg nkaus lawm thiab ntag. Vim hais tias nws nyob laus li no los yeej tsis muaj ib hmo twg dev yuav mus tom heev ua luaj li ntawd, tom lwj tom liam ntev tsheej tag hmo li ntawd es yeej tsis ntsiag lub suab dev li. Yog li ntawd, hmo no tub mab daum txawm pw ntawm no ib hmo nrog tus yawg laus no. Nraum zoov ces pos paum huab thiab, ntsia mus rau tom tej ces yeej pom tej laj kab, tej xyoob tej ntoo tom tej ua zeb zuag. Kuj yog hais tias txaus txaus ntshai tag zog nyob rau hmo no. Ho Ntxawg ces tab tom nrog Maiv Xis tham tham ntawm qhov tsev, tiam sis Ntxawg twb tsis paub nyob rau saum tsu tsev ib nyuag siab me ntsis saud muaj ib yam dab tsi zoo li ib tug tib neeg, tiam sis pheej ya mus ya los, ya mus ya los, zoo li ib qho khaub hlab sib sib tiam sis ho zoo li ib tug tib neeg thiab. Ua txaus ntshai tag zog li. Ntxawg los twb tsis paub li thiab, Ntxawg tham Ntxawg hluas nkauj twb ywm xwb. Yog li ntawd, tus dab tsi ntawm ko, nws txawm nyob ib nta li ko li ib nyuag pliag saum lub ru tsev ko, ces nws txawm pib ya zuj zus mus lawm. Nws ya ya mus txog ntua ntawm ib tog tsev uas yog ncaj qha saum tsuv tsev saud, ces nws txawm pib ya mus ceev tsem tsawv ntag, ceev ceev tag zog nkag nplho rau lub tsev no, tab sis tsis yog tawm plaws tshwm plaws rau sab nram no thiab. Ub, txaus ntshai thiab paub tseeb lawm tias tej zaum tus no nws tsis yog tib neeg lawm. Yog li no nws cia li ya ya ncaj qha mus puag tom lub hav zoov lawm. Kuj tsis paub hais tias nws ya mus dab tsi rau tod. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cia kuv muab daim ob los xaus rau ntawm no. Nej sim nrog kuv soj qab taug lw thiab nrog kuv xav seb tus ntawd nws yog leej twg, nws yog ib tug tib neeg los yog nws yog ib tug dab, ua cas nws yuav mus muaj hwj huam heev tag npaum li ntawd. Nej sim nrog kuv tos saib seb daim peb yuav zoo li cas. Ua tsaug ntau.